A very lovely evening to all of you. I'm Debashrita Basu, an English teacher by profession and a passionate lover of nature. And my hobbies are traveling, writing, reading, and sometimes cooking and teaching also. Yes, children are that children are the God-gifted human beings. That we should love children as well, because children, I think that we learn something from children also, because they're the innocent beings of nature. So this is my introduction, and um, according to me, poetry is something, the way of expressing ourselves. It is the spontaneous, yes, it's the, according to Wordsworth also, it is a powerful, spontaneous and powerful expression of ourselves. And not only that, poetry, according to me, is life, is oxygen, is water, is sunlight, and for me, it is my romanticism. Yes, I love poetry very much, um, and especially I would like to thank. It is my first time, so thank you so much, Prashna sir, for giving me an opportunity to express myself, to share my mind, and to share some poetry of my own over here. So I'm going to share with you some of my poetry. The the first poem that I am going to share, the title of the poem is Carpe Diem. Yes, Carpe Diem. Hey everyone, the day is blooming. Each rose is smiling to the other. Bees are humming and reciprocating gladly. Thunder is bursting aloud and rain is pouring down heavily. Wind is too blowing fast as nature is exciting everyone to plunge in the ocean of romanticism, since she herself has dived into divinity, into the world of divine romanticism, where every work is considered as an art, where wisdom and vision mingle to get a splendid craftsmanship. So, friends, let's weave our dreams and romance. The time is fleeting fast. We have no time to look back, and it is useless to think much. Let's enjoy the day in full swing. Hug the nature, hug our thoughts. Should be our only motto from now on. Thank you, sir. Thank you, all of you, my dear friends. This is my first poem, Carpe Diem. And now I am going to recite one of my Hindi poems. The title of the poem is आ गया वसंत देखो. आ गया वसंत देखो, चारों ओर खुशियां सुनो. आ गया वसंत देखो, चारों ओर खुशियां सुनो. बच्चों की खिलखिलाहट, हवाओं का गुनगुनाहट, फूलों की चादर, ऋतु का आदर, पक्षियों का कोलाहल और हल्की बौछारों की हलचल. नए पत्तियों का आगमन ले आया सुर और सरगम का चमन. रंग बिरंगी रंगों तले इंद्रधनुष भी शर्माए. रंग बिरंगी रंगों तले इंद्रधनुष भी शर्माए. आ गया वसंत देखो, नदियों की उमंग सुनो. प्रकृति की रंगीन औस, हरी भरी झूले और नया पड़ोस. प्रकृति की रंगीन औस, हरी भरी झूले और नया पड़ोस. आ गया वसंत देखो, आ गया वसंत देखो. थैंक यू. Again, I'm shifting to English poem, one of my English poem. The title of the poem is The Sphinx. This thing is very much interesting, because here a child is talking to the Sphinx of Egypt. So here the poem goes. Sphinx, oh Sphinx, hear me, oh Sphinx, hear me. I'm a small traveler, far from India have come here to listen the stories of ancient Egypt and bewitching myself with her dignified grandeur. Sphinx, oh Sphinx,
tell me some interesting stories of pharaohs, their queens, their splendor. And yes, oh Sphinx, let me tell you one thing. Since I don't know anything about Egypt and her mysterious beauty all around, let you be my friend and show me her profuse trains of music, art, and sculpture. Sphinx, oh Sphinx, tell me about the mystical pyramids and about the river Nile. Sphinx, oh Sphinx, take me on your back towards the ancient Egypt when the pharaohs ruled with spears in hand. Sphinx, oh Sphinx, it is true that I am too small to understand. But Sphinx, oh Sphinx, never forget that small boys are more curious. Sphinx, oh Sphinx, can you be my friend forever? So that whenever I feel, I fly to you and hear the precious stories from you. Thank you. And the fourth poem that is of Hindi language, the title of the poem is Meri Guriya Rani. Again, telling the women empowerment. मेरी गुड़िया रानी बड़ी सयानी नटखट चतुर और चुलबुली शेरनी मेरी गुड़िया रानी बड़ी सयानी नटखट चतुर और चुलबुली शेरनी मुख सूरज की भांति स्वतेज आंखें चांद की किरण जैसा कोमल और तेज ना कोई उदासी ना कोई अतिरिक्त उमंगे फिर भी मन में है साहस और नई तरंगे हजार कठिनाई से कभी विचलित ना होती वो प्रभु का सृष्टि एक अलग गरिमा है वो हजार कठिनाई से कभी विचलित ना होती वो प्रभु का सृष्टि एक अलग गरिमा है वो चांद सूरज भी शर्माए उसकी जुनून देखकर हाँ चांद सूरज भी शर्माए उसकी जुनून देखकर प्रकृति भी बरसाए अपनी आशीर्वाद उस पर माथा है पर्वत और आंखें है ज्वालामुखी जब कभी दुश्मन उस पर ढाए कोहरा और बनाया दुखी माथा है पर्वत और आंखें है ज्वालामुखी जब कभी दुश्मन उस पर ढाए कोहरा और बनाया दुखी वो है देवी का रूप कोमल शांत और तेज का प्रतिरूप वो है देवी का रूप कोमल शांत और तेज का प्रतिरूप मेरी गुड़िया रानी बड़ी सयानी नटखट चतुर और चुलबुली शेरनी थैंक यू Now I'm going to share with you one of my Bengali poems. The title of the poem is নীল পাহাড়ের দেশে ইয়েস নীল পাহাড়ের দেশে ঘন নীল আকাশের সাথে নীল পাহাড়ের ছোঁয়া এই যে চমৎকার রত্ন পাওয়া থ্যাংক ইউ স্যার চারিদিকে শুধু নীল আর সবুজের মেলা বসেছে প্রকৃতির অপরূপ সৃষ্টি যেন বৃষ্টি করছে আজ আমি হারিয়ে গেছি নীল দিগন্তের তীরে পাখির ন্যায় উড়ছি আমি সুদূর আকাশকে ঘিরে ঠোঁটে ঠোঁট দিয়ে প্রেম করছি প্রকৃতির কোলে এ প্রেম যে মুছে যাবে না সাধারণ জলে এ প্রেম যে অভ্যন্তরীণ অতিক্রান্ত এক বাস্তব যে শিখিয়েছে আমায় নিগুড় প্রেমের স্তব নির্মল জলে মনোরম বাতাসে আমার সব পাপ ধুয়ে প্রকৃতি আহ্বান করলো আমায় তার সব নিজস্ব দিয়ে নীল পাহাড়ের দেশে আমার সব পাওয়া যেখানে প্রকৃতির কথা মানে তার গান গাওয়া পুজো করি তাকে আলিঙ্গন করি মনে প্রাণে তুমি তো আমার সম্পদ হয়ে দাও তোমার নীল ঝর্ণার গানে থ্যাংক ইউ again shifted to the English poems. The title of the poem is Immortal Love. I love you are not just three words. It is an intense feeling of two hearts. The charm, the magic, it carries perpetually, never dies or gets vulnerable to any situation. The true lovesick hearts whenever seeks for his partner in desolate deserts or at coastal areas or plains,
Reflection of his beloved's face is floated over his heart's waves. And in the distant land, beloved's tears know no bounds to clear. A mystical connection about which no mortal can comprehend. No superfluity, no hypocrisy, no exaggeration, the heart's peer. Tinged by heavenly color of togetherness, vows taken of overcoming every ordeal fiercely. Whom to fear, whom to care, if true feelings are there for each other? Romeo, Juliet, Leila, Majnu were two transparent dewdrops who melted and transcended into one. The Taj Mahal is the ethereal symbol of love that brings wonder and enchantment. The real Elysium can then be felt in such an ephemeral world of unhappiness. Thank you. Now, I am going to share one of my Bengali poems again. Thank you, sir. Thanks. চাঁদের হাট ওই দেখো চাঁদের হাট বসেছে নতুন সাজে সেজেছে পৃথিবী চাঁদের নীল কিরণ পৃথিবীর সব অমঙ্গল হলুদ ব্যাধিকে নিজের নীল শুভ আলো দিয়ে বিদায় জানাচ্ছে স্নিগ্ধ আলোয় শিরশিরে বাতাসে চাঁদের হাসির বাঁধ ভেঙেছে ঝর্ণার মতো প্রতিফলিত হচ্ছে সেই হাসি ঝরে পড়ছে সেই আনন্দের সহস্র ধারা চারিদিকে শুধু আলোর আলোয় আলো এ কোণ থেকে আরেক কোণ ভাসিয়ে নিয়ে যাচ্ছে পূর্ণিমার ভালোবাসা সেই ভালোবাসায় আমরা তৃপ্ত আমাদের এই এতদিনের ক্লান্তি পরিত্রাণ পাচ্ছে স্বর্গের রানী যে আজ সিংহাসনে বসেছে বিচার পালা শুরু হয়েছে ত্রাণ পেয়েছে ন্যায্য লোকেরা তাই আজ উৎসবের পালা করতাল দাও মৃদঙ্গ বাজাও সুরের রানী তোমার গানে ভরিয়ে নিয়ে যাও আমাদের প্রাণ ঢেউরাও আজ উৎফুল্ল তোমার চরণে এরকম ভালোবাসার বৃষ্টি অনন্ত কাল ধরে বর্ষণ করো সিক্ত করো আমাদের নম্র আচ্ছাদনে পরিষ্কার করো আমাদের মলিন বস্ত্র হে রানী থ্যাংক ইউ স্যার Certainly, I'm thinking. Okay. Another poem that I'm going to share is on the theme, the reflection of identity. Who am I? The title is Who Am I? Sitting nearby window sill sometimes, my wayward thoughts capture the functions of a reel, a cascade, a tree, the leaves, wondering about their beauty and works. I too think about my own, the very myself. The question often knocks my conscience to answer, am I like a rill who meanders in spite of blockages? Am I the green leaves providing shelter to all? No, the Almighty has blessed me more with a brain and limbs to think and execute. The madness in me then shouts to turn God wishes into actions. Who am I to defy him? His identity is mine. Father created me with his own soul. Who am I to create my personality myself? Yes, I am the reflection of my Father's own. Like the moon reflects her image in the transparent wavering water, all are entwined and decorated in a beautiful bouquet. So I have to continue the journey of life from birth to death, however hard it may be. But the last breath will utter the name of him. Thank you. Another is one of my very close to heart and the poem, and it is one of my love poems, and the character is here John, to my John. The title is To My John.
And John is my fictional character of love. Is my fictional lover, in fact. Okay. Uh, so I'm going to recite to my John. Come, hold my hand. Let us run to the distant land where nobody will be there and we trade peacefully everywhere. Where the sun kisses land at every glow, where rivulets tell their love stories at each flow, where the moon peeps in and shines by witnessing our true love rising high, where cascades sprinkle pleasant drops on us to make us feel the ambience of love and burst, where birds remind us of our childhood when we used to wander through the wood. When the shimmering moon kisses the waves, do not forget it will be me to you, will be witnessed by the caves. All will sing love songs. This will be the day we are waiting for. What is the wrong? Behold, those gusts of winds also are telling us that nature is with us, so why is to be so sad? Come, hold my hand. Let us run to the distant land. Thank you. Another poem that I would like to present to you all, that is about the rain. I love rain very much, and I know that you all like rain very much, love in fact. So, so the title of the poem is, thank you, sir, Dancing in the Rain. Oh, my rain, be my lover. Pour down heavily, drench me all over. Kiss my lips. Your soothing cold drops have poked me to fall for you. Look, I am dancing in the ocean of your crystal water. Hold me in your charming arms. Be my dance partner. Look, the flowers are glancing at us. Birds are singing romantic songs. Oh, my love, I am really blessed to have you. The splashes of your divine touch made me rather more beautiful and glowing. Promise me then, oh, promise me then, oh, my love. Never forget this way from now on. Remember me as your true beloved. I pledge never to betray you. Don't you know today's lovers are mostly cheaters? Earthly lovers are transient. They are like earthen pots to be toyed with. So, my love, be with me always. Under your showerings, I can recognize myself fully. Be my ultimate happiness, oh darling, so that I may forget all earthly pains and forever dances like this with you. Thank you. Mm. It's only 9:19. And here one of my another poem is here. That is English poem. That is the title of the poem is My Solitary Mind. My solitary mind goes to the vales, down the rivers, towards the gales. Sometimes when I sit lonely, bridge whispers in my ears calmly. It calls me towards the shore, makes me shiver to answer the roar. The winds and waves invite me for the lonely travel on this deep blue sea. Sun, moon, and polestar are with me to guide and share the feelings with glee. Nobody is here to tell tales. So what? Winds are here not to say well. Distant shores are calling, blowing their trumpets and waving. Happiness intoxicates me and surges within me like a bee. All these are in my imagination. It is so sad that I cannot get it in my domination. So what? Whenever time arrives, my wings will create transcendent vibes. Thank you. My next poem is a great personality.
is about a great personality, a freedom fighter of India. That is about Netaji Subhash Chandra Bose, Our Emotion. The title is Netaji, Our Emotion. O leader, you are our emotion, a true patriot, leader, and the inspiration. You taught us how to fight bravely. Life is not meant to serve, but to lead firmly. You are a storm, a wild spirit, a bloomed flower, a bright star of high merit. Many tried to ensnare you, trample you, but you carried on your actions without you. You are our eternal leader of great skill. You taught, tearing every negativity with a zeal. Many thorns cut you, pierced you in your heart, but never were you puzzled, always active like a dart. You were not only a revolutionary, but the pole star and versus a legendary. You are in our tears, happiness, our emotion, our life, blood, spirit mean to you for bringing emancipation. Oh, our hero, our heartthrob, remind us to rob the evils and wipe our sob. We are wearisome, wings become weak, put a lion's heart inside us against the blick. Thank you, sir. Another poetry is in English, that is If I Were a Bird. The title of the poem is If I Were a Bird. If I were a bird, I would fly high with mirth. Top trees would be my nest, where sun would peep at his best. I would sing an earthly song, which would be filled with emotions long. In different notes, there would be different feelings. Catharsis would be done in different dealings. I would make someone remember the village without her is in pain and slumber. I would be their ultimate messenger who would join their longing hearts together. Not only singing, but exploring would be my passion. I would soar beyond with new fashion. Sunrise, sunset, horizon, waves would be my friends. I would somersault against wind with new bends. As a bird, I would want to know my gratitude towards Mother Earth for making me so special on this lap of nature and creating a vast, beautiful space for my further rapture. Thank you. Uh, this Bengali poem that I'm going to recite is very much close to my heart, and that this I have experienced very close to my heart. So I'm going to recite this here on this platform. It is mm, very true and very true on this society in this society, a true happening in this society. Yes. So without wasting my time, I'm reciting. Okay. The title of the poem is Chena Ochena. চেনা অচেনা ভিড়ের মাঝে এ কেমন তুমি, যার প্রাণে নিঃশ্বাসে আছি আমি, তুমি যে আমার রবি, কিন্তু এ কিসের পরিবর্তন, কিসের মায়া, যে তোমায় নিঃশেষ করে দিল কারোর কায়া। আমি যে তোমার রজনীগন্ধা ছিলাম এককালে, এখন কি বিষখাঁটাতে পরিণত হয়েছে এত সাল বাদে। কত সময় কাটিয়েছি আমরা এই নদীর তীরে, কত দুর্গম রাস্তা, কত সূর্য পেরিয়ে এসেছি সব প্রান্তর চিরে। এরই নাম জীবন বুঝলে, এরই নাম চেনা জানা। কত লোক আসবে যাবে, কত লোকের হবে যে ঠিকানা। এ কেমন পৃথিবী যেখানে সব চেনারাই অচেনা। যতই মুখোশ পড়ুক না কেন, আলবাত তাদের সাজে না। মানুষের আত্মীয় হয়ে যে মানুষের কাছে থাকে না, সে কেমন মানুষ যে পাল্টাতে একটুও ভাবে না। দেখ ওই মানুষের মানবিকতায়, যে মানুষ হয়েও পশুর মতো আচরণ করে এক এক সত্তায়। থ্যাংক ইউ।
Only 5 minutes left. So I'm going to recite another Bengali poem of my own. Yes. উড়ানের পথে, দ্য টাইটেল অফ দ্য পোয়েম ইজ উড়ানের পথে। এই পৃথিবী মায়ায় ভরা, চারিদিকে শুধু কোলাহল আর ব্যাধি, রোগ যন্ত্রণা আর বিদ্বেষ ঘিরে রেখেছে আমাদের কানায় কানায়। তবুও বলবো পৃথিবী সুন্দর, পৃথিবী এক এক ক্ষুদ্র কণা, পৃথিবীর এক এক ক্ষুদ্র কণা প্রভুর দান। কত সুন্দরের প্রকৃতি, এর ঝর্ণা, পাখির কিচিরমিচির, স্নিগ্ধ আকাশ, সোধামাছির গন্ধ আমাদের নিজের করে নেয়। আত্মহারা প্রাণ উঠতে মন চায় তখন, এ বিশ্বকে তোল পার করে জানতে ইচ্ছে হয় তখন। ইচ্ছে মনকে ব্যথিত করে লাভ কি? কত দাঙ্গা হাঙ্গামা হবে এ তো জানা কথা। এ জীবন বড়ই ছোট, তাহলে কেনই বা নিজের মনকে কষ্ট দেওয়া? চলো উড়ি, মন প্রাণ দিয়ে উড়ি, কত অজানা তথ্য লুকিয়ে আছে এই প্রকৃতির বুকে। অন্বেষণ করি চলো, প্রেম করি প্রকৃতির সাথে, নিজেকে তুলে ধরে হালকা করি। যা ধুলো ময়লা লেগেছে সব পরিষ্কার হয়ে যাবে, চলো নতুন সূর্যোদয় দেখি একসাথে। থ্যাংক ইউ। Thank you so much for watching and listening me, all of you, my dear friends, and sir especially.